Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nyimbo zothokozera ndi kuyamika. Yesu Ambuye, kwa inu tikweza. Wasonyezedwa ndi nyenyezi, kwa akatswiri a nyenyezi ochokera kutali, nthambi ya mtengo wachifumu wa Davide. Pakubadwa kwanu Betelehemu matamando, kwa inu apite. Mulungu mwa munthu waonekera, mudaonekera ku mtsinje wa Yorodani. Mneneri, wansembe ndi mfumu yayikulu, pa ukwati wa ku Kana mudayitanidwa, mudaoneka kuti ndinu Mulungu. Mphamvu za umulungu zidaoneka, pakusintha madzi kukhala vinyo. Matamando kwa inu aperekedwe, Mulungu mwa munthu waonekera. Tipatseni chaulere kuti tikuoneni inu, Ambuye, kuonekera m'mawu anu oyera. Tithe kukutsanzirani tsopano. Tikhale oyera, kuyera monga mulili inu, kuti ife tikhale monga inu. Pa chaka chanu chachikulu cha Epifaniya, ndipo tithe kukutamandani inu, wodala nthawi zonse, Mulungu mwa munthu woonekera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Msilikali abatiza mfumu yake, mtumiki, mbuye wake, Yohane mpulumutsi wake. Madzi a mtsinje wa Yorodani anjenjemera, nkhunda ikuwuluka mmwamba kuchitira umboni, ndipo mawu a Atate amveka. Uyu ndiye mwana wanga. Inu Mulungu, ndinu Mulungu wanga, ndimakufunafunani. Mtima wanga ukumva ludzu lofuna inu, thupi langa likulakalaka inu, ngati dziko lowuma, loguga ndi lopanda madzi. Ndikukhumbira kukuonani m'malo anu oyera, ndikuona mphamvu zanu ndi ulemerero wanu. Ndidzakutamandani chifukwa chikondi chanu chabwino kupambana moyo. Choncho ndidzakutamandani masiku onse a moyo wanga. Ndidzakweza manja anga kwa inu mopemphera. Mudzandikhutitsa ndi zonona, ndipo ndidzakutamandani ndi mawu osangalala. Ndikagona pa phiri panga ndimalingalira za inu, usiku wonse ndimasinkhasinkha za inu. Inu mwakhala chithandizo changa, motero ndikuyimba ndi chimwemwe pansi pa mapiko anu. Mtima wanga ukukangamira inu, dzanja lanu lamanja likundichirikiza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Msilikali abatiza mfumu yake, mtumiki, mbuye wake, Yohane mpulumutsi wake. Madzi a mtsinje mwa Yorodani anjenjemera, nkhunda ikuwuluka mmwamba kuchitira umboni, ndipo mawu a Atate amveka. Uyu ndiye mwana wanga. Chilimbi 2. Akasupe amadzi adayeretsedwa pamene Khristu adawulula ulemerero wake ku dziko lapansi. Tungani madzi mchitsime cha mpulumutsi, pakuti Khristu Mulungu wathu walemekeza chilengedwe. Ntchito zonse za Ambuye tamandani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Ntchito zonse za mlengalenga tamandani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Angelo a Ambuye yamikani Ambuye.
ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Madzi onse akumwamba tamandani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphamvu zonse zokhala kumwamba yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Dzuwa ndi mwezi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nyenyezi zakumwamba yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mvula ndi mame yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphepo zonse yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Moto ndi mafundi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuzizira kwa chisanu ndi kutentha kwa chilimwe yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mame ndi khungu yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Chanado ndi mphepo yozizira yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Matalala ndi snow yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Usiku ndi usana yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Kuyera ndi mdima yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mphenzi ndi mitambo yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Dziko lapansi pano liyamike Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mapiri ndi magomo yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Zomera zonse za pa dziko lapansi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Akasupe, nyanja ndi mitsinje yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nyanja ndi mitsinje yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Nsomba ndi zolengedwa zina zonse za mnyanja yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mbalame zonse za mlengalenga yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Anthu onse apa dziko lapansi yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Aisraeli yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Ansembe a Ambuye yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Atumiki a Mulungu yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Mizimu ya anthu olungama yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Anthu onse oyera mtima ndi odzichepetsa yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Hananiya, Azariya ndi Misaeli yamikani Ambuye. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Tiyeni tiyamike Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Chifukwa chifundo chake nchosatha. Ayimbireni nyimbo yotamanda ndi kuwalemekeza mpaka muyaya. Akasupe amadzi adayeretsedwa pamene Khristu adawulula ulemerero wake ku dziko lapansi. Tungani madzi mu chitsime cha mpulumutsi, pakuti Khristu Mulungu wathu walemekeza chilengedwe. Chilimbi 3. Mudapsereza machimo athu ndi moto ndi Mzimu Woyera. Tikupereka matamando kwa inu, Mulungu wathu ndi Mpulumutsi wathu. Imbirani chauta nyimbo yatsopano. Imbirani nyimbo yotamanda pa msonkhano wa anthu ake oyera mtima. Aisraeli asangalale ndi mlengi wawo. Aisraeli asangalale ndi mlengi wawo.
Anthu a Ziyoni akondwere ndi mfumu yawo, atamande dzina lake povina, amuyimbire nyimbo yokoma ndi ng'oma ndi pangwe. Paja chauta amakondwera ndi anthu ake, amawalemekeza anthu odzichepesa. Powagonjetsa adani awo, okhulupirika akondwerere chigonjetso chopambanachi. Aziyimba mokondwa aligone pa mabedi, atamande Mulungu kwambiri mokweza mawu. Malupanga akuthwa konsekonse ali mumanja, kuti alipsire mafuko achikunja, kuti alange mitundu ina ya anthu, amange mafumu awo ndi maunyolo, amange atsogoleri awo ndi zitsulo, kuti awalange monga momwe Mulungu adalamulira. Umenewu ndiwo ulemerero wa anthu okhulupirira chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mudapsereza machimo athu ndi moto ndi Mzimu Woyera. Tikupereka matamando kwa Inu Mulungu wathu ndi Mpulumutsi wathu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya 61 kuyambira verse 1 mpaka na 2a. Mzimu wa Ambuye chauta wadzaza mwa ine, chifukwa chauta wandidzoza. Wandituma kuti ndikalalike uthenga wabwino kwa anthu osauka, ndi kukasangalatsa a mtima osweka, kukalengeza kwa akapolo kuti adzalandira ufulu, ndiponso kwa mndende kuti adzawamasula. Wandituma kukalengeza za nthawi imene chauta adzapulumutsa anthu ake ndi kulipsira adani ake. Wanditumanso kukathokoza olira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho: Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Mudakhala womvera kwa Mariya ndi Yosefe, mutichitire chisoni. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu mwana wa Mulungu wamoyo mutichitire chisoni. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Yesu wabatizidwa, dziko layeretsedwa. Iye watichotsera machimo athu, tidzayeretsedwa ndi madzi ndi Mzimu Woyera. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli. Wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso pangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba. Adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu wabatizidwa, dziko layeretsedwa. Iye watichotsera machimo athu, tidzayeretsedwa ndi madzi ndi Mzimu Woyera. Mapemphero. Mpulumutsi wathu adafuna kuti abatizidwe ndi Yohane mu mtsinje wa Yorodani. Tiyeni tipereke pempheroli kwa Iye. Ambuye mutichitire chisoni.
Khristu mudalola kuwala kwanu.